Kanti mah, kanti dari Arab. Halo, assalamualaikum. Alminak tajapul al-qautil hadi bulutin bertengkayu kana halu kusin kana kabau gadang. Naam. Al-fusilatul munatisala amal kutan min rajal kibir amal utin bistir salma. Naam. Oh, investasi. Ah, iyo, nak baa gadang mano timbul kalau investasi. Iyo. 3 miliar. Iyo, itu bana, ndak baa tu, no. Iyo, salamo ko ambo lah manunggu, no, kini, yo, investasi daripado Rajo Salman tarhadap diri ambo, kini info jatuah jo padu ambo, tamasuak jo encik mato ambo, tu lah sanang ati ambo. Iyo, al-kabi'atul munaktajata al-hamud kusi dari Rajo Salman, anak kutu lagi 3 miliar amanah hotel di Indonesia. Yes, naam. Al-hadu kusi di Indonesia, marhaba. Jadi, kami tunggu siko yo. Yalah, gadang bana ati kami. Sabab ko untuak kabalo cawi, kabalo kabau, kabalo kambiang itu guno piti tu dek kami. Tamasuak untuak lambuang anak-anak kami, tamasuak untuak manggulai caciang. Iyo. Iyo, minak taja, pada anak kami tunggu mana habu tu di siko, nama aku tu likan balai kalama. Al-khutid akhatir malikut khabid satanah. Sajak apa? Nah. Sigap, ya. Ya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tafadhal ya Adi, fadila anta ya Salman. Miss Salman. Tumere de pyare muskurane. Miss Salman. Pura kito ni beda, nak bari kabar, dukun jadi beda, daripada Salman. Nak kabar butur beli tadi, bari kabar, bari kabar. Tumere de pyare investasi na pule no pule ka. Syukur betul Salman, hal betul di Arab Saudi. Hari apa rukun dari apa itu? Tumere de pyare muskurane. Tumere de pyare investasi na pule no pule ka. 3.000. Iko 3.000 doh, Mak. Samo jo kabau mati dalam tabek. Kecek Salman 3 miliar, ko pado 3.000.